uore, átore sinar uore rakíbo, na nabir nise rakíbo, na nabir uore rakíbo, e befare ulama ókkolor dormiyanor moidde gom gorí ektelaf asé, kintu fura ektelaf mustahabor uore, mustahab ne na gair mustahab, e befare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Nazirin, aijja ze dors loi añárar samne házir óiyi, iba Kuran hadisor rocnir moidde ze durus ól pec gora zar, ibar 82 nombor dors. Aijjar dorsor unwan óilde waz'ul yadil yumna alal yusra alas sadr. Nomazor moidde tokbir hoónor fore den hátore bam hátor uore rakón, sinar uore. E befare yar age e hotá hoó giyé de ki, sáhebe kitab Hanafi mazhabor no, ei hísabe yián to iba unwan kaim goribar somor moidde alas sadr hoiyóre, sinar uore hoiyóre mukayyad gorí di zikir goijjé. E befare hoyeggwá hadise corifa er moidde zikir gora giyé. Ere foila hadis corif ziba kitabor moidde ana giyé, Bukhari corifor 740 nombor hadis. Ze hadis corif Hozrote Sahal ibne Saad radiyallahu taala anhuttu rewayat gora giyé, كان الناس يؤمرون أن يضع الرجل يده اليمنى على ذراعه اليسرى في الصلاة. Hozrot Sahal ibne Saad radiyallahu taala anhu nokol formadde, manúic ólore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zomanar moidde musolli ólore e hotar hukum diya zaito, nizor den hát ziyan asé, iyanore zeno bam hátor uore, zerar uore zeno raké, zera óile átor foiccar uore. Dusra hadis ziba Hozrote Wail bin Hujr radiyallahu taala anhuttu rewayat goijjé, أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة، ثم التحف بثوبه، ثم وضع يده اليمنى على اليسرى، فلما أراد أن يركع أخرج يديه من الثوب، ثم رفعهما، ثم كبر فركع، ثم قال، فلما قال سمع الله لمن حمده رفع يديه، فلما سجد سجد بين كفيه. Wail bin Hujr radiyallahu taala anhu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore e obostar moidde deikké, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte nomazot dahel óiye, eéñtte nizor duno átore tuille, yar fore duno átore tulonor fore hombolor moidde berai berai, yar fore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam nizor den hát ziyan asé, iyanore bam hátor uore raikké. Zeéñtte Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruku goribálla niyot goijjé, erada goijjé, eéñtte duno átore hombolottún neelaiyé. ثم رفعهما ثم كبر فركع. Yar fore duno átore tulonor fore takbir hoiyé, yar fore ruku goijjé. فلما قال سمع الله لمن حمده رفع يديه, zeéñtte سمع الله لمن حمده hoiyé, eéñtte át tuille, duno átore tuille, ziyanore añára rofe yadain buli hoi. فلما سجد سجد بين كفيه, sójida goijjé zeéñtte duno átor dormiyanor moidde sójida goijjé. Tesara hadis ziba Hozrote Ibne Masud radiyallahu taala anhuttu rewayat asé, أنه كان يصلي فوضع يده اليسرى على اليمنى، فرآه النبي صلى الله عليه وسلم فوضع اليمنى على اليسرى. Hozrote Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu ekbar nomaz foredde obostar moidde nizor bam hátore den hátor uore raikké. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhure deikké, dekonor fore Hozrot Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhur bam hát ziyan asé, iyanore nise gorí diyé, den hátore uore gorí diyé, yani den hátore bam hátor uore rakí diyé. Tóile e hadise mubarakattú e hotá buzá zadde, nomazor halotor moidde nizor den hátore bam hátor uore rakón, yián ekkán Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bútottu, ar eibabe rakónor halot ziyán asé yián khucu huzulla beci munaseb halot buli hoiyé. Eibabe átore sinar uore rakón, átore bon gorí rakón, ei obosta iba Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá bonda nizor Robor samne tíyonor beci munaseb halot, beci bála obosta buli hoiyé. Ar eibabe duní átore bon goríyore sinar uore rakónor duara nomazot zehen házir ónor moidde modot fa za. Ei ahadis ólottú duiyán hotá buzá zar, ekkán óilde nomazot tiya obostár moidde nizor den hátoré bam hátor uore rakónnan mustahab de hotá yián buzá zar. Dui nombor faida óilde nomazot tiyar obostár moidde duno átoré sinar uore rakónnan mustahab de hotá buzá zar. Uore átoré sinar uore rakíbo, na nagir nise rakíbo, na nagir uore rakíbo, e befare ulama ólor dormiyanor moidde gom gorí ektelaf asé, kintu fura ektelaf mustahabor uore, mustahab ne na gair mustahab e befare. E befare sinar uore zará rakíbolla hoiyé, ítarar sobse boro dolil óilde Wail bin Hujor rodiyallahu taala anhur hádis corif ibá. Wail bin Hujor rodiyallahu taala anhur ei hádis corifor befare yó zodiyo zaufor hukum laga geleyo, kintu ei babor moidde sobse sóhi hádis, át hon zagat rakíbo, ki sinar uore rakíbo, na nagir nise rakíbo, na nagir uore rakíbo, sinar nise rakíbo, ei befare zedún rewayat ól aiccé, ére sobse sóhi hádis ibá buli hoiyé. Kintu Hozrot Ali rodiyallahu taala anhuttú, endilla Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttú endilla rewayat asé de ki, zibar uore ulamaye Ahnaf ól, Hanifi mazhabor ulama óle amol gore, yani nagir nise rakón sabit asé. Yar fore ulamaye Ahnaf sára Shafi mazhab, Imam Shafi rahmatullah alai, aró kissú ulama óle dan hátoré bam hátor uore rakíyore nagir uore fauka surrar befare kayel, nagir uore rakónnan tarar mazhab. Nagir uore rakók ba nagir nise rakók ba sinar moidde rakók, yián sompurno mustahab ekkán amol. E befare Imam Nawawi rahimahullah formadde, mosala beci boro asé, beci usaat raké, bilkul ekhtiyar táke, zeçé rakíbo rakók. Ar kissú ulama óle endilla hoiyé de, ei befare musolli ziba asé, ibáre bilkul ekhtiyar don sa, zibaye sinat rakíle rakók, ba nagir nise rakíle rakók, ba nagir uore rakíle rakók. Imam Malik rahimahullah nozdikor moidde ei befare bibinno rewayat ól asé, kissú rewayat asé de endilla nofol nomazor moidde át bandi rakónnan mustahab, foroz nomazor moidde át sári donnan mustahab, zendilla niki Rashid bin Maktum ziba asé, ibáre ei obostár moidde dahá za, endilla Dubair kissú mashayekh ólore nomazor obostár moidde át sári diya obostár moidde dahá za. Ítara Maliki mazhabor uore amol gore. Te háir zai ók, kintu khucu huzulla hon obostá bála, Allah subhanahu wa taalar samne tíyaile, hon halotor moidde tíyaile, uggwá bonda Allar samne tíyaiyé de, yíanor moidde beci normi fa zaibo, bondar torfóttu khucu huzu fa zaibo. Ei obostár uore hotábatta hoiyóre bibinno ulama óle bibinno haiyator uore, bibinno haiyator, bibinno kaifiyotor, bibinno torikar hotábatta hoiyé, kintu ei befare beci sóhi ulama ólor hotá óilde, sobse beci sóhi óilde sinar uore át rakonor befare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.